Assalamualaikum Bu. Hari ini aku mau bikin selai stroberi untuk bahan dasar stroberi Korean Milk ya. Yuk ikutin videonya sampai selesai. Ini tuh lagi viral di Korea dan pastinya di seluruh penjuru dunia ya karena rasanya yang enak, manis, segar dan kayak manfaat. Yuk lanjut videonya. Ini dia bahan-bahannya. Pertama-tama, aku rendam dulu stroberinya dengan satu sendok garam. Nah, kurang lebih aku rendam selama 10 menit dan kita lihat hasilnya. Ini tuh langsung keluar semua kotorannya ya, Bun. Setelah itu kita bilas 2 sampai 3 kali agar lebih bersih. Setelah itu, kita potong-potong bagian atas daunnya atau tangkainya ya, Bun. Seperti ini. Lanjut, kita potong-potong ukuran kecil seperti ini. Dan setelah itu kita tumis di wajan yang panas sampai dia meleleh atau mencair ya, atau mengeluarkan air seperti ini. Setelah mengeluarkan air, kita tambahkan gulanya. Aku menggunakan 100 gram gula pasir. Kalau kalian lebih suka manis, bisa tambahkan ya 150 gram aja. Lalu aku masukkan lemon. Lemon ini fungsinya untuk menghambat oksidasi atau pembusukan, ya Bun. Dan pasti rasanya lebih segar kalau dikasih lemon. Kita aduk-aduk terus sampai mengental seperti ini, sambil menunggu selai stroberinya dingin. Ini jarnya aku rendam menggunakan air mendidih ya bun untuk mensterilkannya biar nggak cepat basi selai stroberinya. Setelah itu kita masukkan selai stroberinya ke dalam jar dan dibiarkan dulu sampai benar-benar dingin di suhu ruangan ya bun. Kurang lebih 5 atau 7 jam. Nah hasilnya seperti ini warnanya lebih gelap. Setelah itu kita tutup dengan plastik atasnya agar kedap udara kalau kalian pakai plastik yang kedap udara nggak usah ditambahin plastik lagi ya dan ini dia racikannya untuk korean strawberry milk setelah kita masukkan satu sendok makan selainya lalu kita masukkan es batu nah ini aku tambahin lagi satu sendok makan selai stroberinya di atas ya kalau kalian suka manis bisa kalian tambahkan

There's a reason for my feelings There's a reason why I'm healing Yeah, I feel higher than the ceiling All because of you You and I are so sweet